Kedamtang Arni niphai 18 arni Korkanthi constituency angkang Paklongkam BJP Shakti Kendra atum patirpi ponsi Paklongkam Kehai Ronghang arong pathu aklam along BJP kachingbedun amei padopon. Bangso ahut bang 120 APHLC arat atum BJP asong along chingbedun. Korkanthi constituency keparlo Paklongkam ahavar Kehai Ronghang arong pathu aklam along BJP asong along kachingbedun amei pado. Bangso ahut Korkanthi BJP Mondol meiphu Doloi Ingti ahin pensi mei charipon. Bangso kachingbedun amei along APHLC pen chenglok Congress klembang atum methang asong pen che-osi bang 120 abangphu bangphi atum BJP asong along chepa-okdun. Bangso amei along Paklongkam Dikrutpi ahavar arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akejoi pen longle apatta sitame ronponlo. Bangso ahavar along kedo APHLC arat atum nangkachethan lake APHLC asong atum abangke rat aphan kachobai alamthe loksi kethan apotsi nelitum arong arat sitame BJP along nangkedodunji aphansi ninghanglo pu nangkapachinipon atengsi pini alanglitum aphan dengponlo pusi CEM Tuliram Ronghang ahin pen ningjepon. Akejoi pen vote lahai longle apatta keronsi chu kedamtang long 60 constituency lo tame ilitum Karbi Anglong arat atum ilitum ahirjume nangpilo. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council EM atum chetongdun rinti. Pen alangtum ahin pen ta lam jaiponlo je APHLC atum ke rat aphan kethan ta kethan thu. Adung dun, rat aphan adung dun. Kachobai asai angdeng loksi kedeng apotsi nelitum ke kroikre si itum matha kerla pensi puthot nelitum BJP alongsi nelitum nangchepa-okdunpon pen BJP alongsi nelitum nangdunpo si nelitum chingvai chingsai pensi nelitum riponsi pini abangke BJP along nangchepa-okdun. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.